Ауаҩы цқьа, ауаҩ қьиа, абас ауп ишизырҳәоз зхы-зҿы ихаччо, зыблақәа аԥсҭазаара агәаҳәара зныԥшуа аҭоурыхҭҵааҩ, атәылаҿацәҭҵааҩ, «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Таҷ Шьаабан-иԥа Гыцба. 87 шықәса ирҭагылоу Таҷ Гыцба ааԥсарак ҟамҵакәа иԥсҭазаара зегьы ззикыз Аԥсны аҭоурыхҭҵаара аус иахьагьы инапы алакуп. Ҳажәлар рҭоурых уаназхәыцлак, нас иунарҟаҵоит иара. Ҳажәлар зҭагылаз, изнысыз амҩа, изнысран иҟоу уаҵәы ирԥеиԥшу, абри уазхәыцны, абри уаназхәыцлакгьы, нас иунамырҟаҵо егьыҟаӡам. Нас иунарҟаҵо. Убри ауп са уахь сеизгаз. Ужәлар иахьа рыԥсы ҭоушәа убоит, аха ари аҭоурых бааԥсы анырзааиуа, уаҵәы изҭагыларан иҟоу шубуа, шәахәаԥшуа, ҿымҭӡакәа уавсны уцома? Уаҵәы инҵәозеи ужәлар? Убри сазхәыцит са стәала, са сҩызцәа реиԥш. Егьырҭгьы убас ауп, убас ауп убри изнанагаз, убасгьы ақәԥараҿы изнанагаз. Аҭоурыхи абри атопонимикагьы уи ҭоурыхуп ҳәа иԥхьаӡоуп, абарҭ роуп са иахьагьы уаҵәгьы схы иҭаз, сгәы иҭаз, исылшо зегьы абри ҟасҵеит. Таҷ Шьаабан-иԥа Гыцба диит Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭан анхаҩы иҭаацәараҿы. Ашкол даналга арра иԥхьеит. Таҷ уаҟа иарбаз аамҭа анагӡаха имоукәа дхынҳәыр акәхеит аҩныҟа. Иани иаби рыдунеи рыԥсахит, аҩны зхала иаанхаз аиҭымцәа, оумак зықәра ыҟамыз аҭаацәара иреиҳабыз иеиҵбацәа ибар акәхеит. Аҩныҟа сани саби егьи схәыҷқәагьы ара зынӡас еилаханы иҟан, рҭагылазаашьа цәгьан азыҳәа, ашәҟәы рыҩын абрантә, аиҳабыра ашәҟәы рыҩын, сара арахь сааргеит. Амхы лаҵатәын, иласҵон, егьи иаарыхтәын, иаасрыхуан, аӡлагараҿы ицатәын, исцуан, егьи рхәы ҟасҵон, исылшо ала амҿы рзаазгон, аӡын амҿы, амца ахьҭа иамкырц азы. Егьи рыфатә-рыжәтә еиқәсыршәон, егьиуан, нас шәҵак, мшәҵак, егьи анахь-арахь акы исылшоз ала ҟасҵақәон ус. Имариамыз аамҭақәа рхы рыламырӡӡакәа, Таҷ иеиҵбацәеи иареи аӷьараҳәа рыжәлар инарылагылеит. Ақыҭаҿы саагыларц сҭахын, аха уа уаагыло иҟаӡамызт. Ус акәым, уа аинститут саналга уахь сцоит ҳәа сцеит сара ақыҭаҿы. Уахь саагылоит ҳәа сцеит. Қыҭа бзиа избон сара цәгьала. Абџьар бзиа избон, егьиуан ашәарыцара анахь-арахь. Сышнеиз еиԥшҵәҟьа иаасыԥхьан аусҳәарҭаҿы, 20 соток аҭаҭын уқәуп рҳәеит. Уи сара макьана смааиӡацт, сшьапы џьаргьы иаиркӡам, акгьы скӡам, иагыр 20 соток аҭаҭын уажәы исыҟасҵо, ишԥаҟасҵо сҳәан. Ҟауҵароуп рҳәеит, мамзар ашкол аҿы аусура салагоит ҳәа сгәы иҭан. Саладмыргеит, иамуит. Шәхы иаарышәҟьеит сҳәан, еилкажьны сахь сықәла сцеит. Уи абас апаспортгьы урҭаӡахуамызт уахь. Апаспортгьы урҭаӡомызт. Уигьы излацоз ак сызласгәалашәаӡом сара. Излазгаз ҳәа. Дхәыҷы аахыс аҵара зҽадызцалоз Таҷ Гыцба дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, қәҿиаралагьы далгеит. Иҵара даналга раԥхьа аусура далагеит акультуратә ҵараиурҭаҿы рҵаҩыс, аха уаҟа уамак даанымхеит. Уи ашьҭахь сара сиасит екскурс биуро ахь. Екскурс биуро аҿы 15 шықәса ракәын аус зуан. Уатәи сеибашьрақәеи сықәԥарақәеи ртәы сҳәо салагар, уи даара акыр ҳагон. Уи Аԥсны иаҿагылан дара, уи аус зуаз зегьы, почти зегьы, зегьы гырцәан. Агырцәеи ақырҭцәеи ракәын уи иҟаз. Урҭ Аԥсны иаҿагылан, иаарҳәны ирҳәон Аԥсны аҭоурых. Сара иаарҳәны, ус акәым сҳәон, абри ҳаҿын, 15 шықәса ракәын абри аибашьра ҳаҿын. Исыдгылақәозгьы ыҟан, егьин, рыцҳа, аҷкәынцәа аԥсуаа аӡәык-ҩыџьак, аха урҭгьы ишәон, ишәаны цқьа изсыдгыломызт. Среибашьуан, са схьынӡасылшоз аибашьра саҿын. Обком аҿгьы ҩынтә-хынтә изгахьан, рызегьы группа зегьы сцахьан уа, уаҳа иҿагылахьан, инархьан урҭқәа зегьы, Хәарцкиа, Марцкиа арагьы урҭгьы ирҳәақәо зегьы, урҭгьы зегьы салагар уажәы, ҵәуара салагар ҟалап. Убранӡа ҳнеихьан. Нас уа сықәымҵар амуит, уа сықәҵит. 15 шықәса инарзынаԥшуа аус иуеит Аҟәатәи аекскурстә биуро аҿы. Убри аамҭа иалагӡаны акьыԥхь ахь ицәырган аҵарауаҩ иҟаиҵаз аҭҵаарақәа ирылҵшәахаз, насгьы ҳтәыла иаҭаауаз асасцәа рзы имҩақәҵагахаз Сухуми Риҵа «Путеводитель» захьӡу ашәҟәы. Уи инақәырццакны иҭыҵит «Абхазские топонимы Кавказских гор и горных троп». Убри аамҭазы аҵарауаҩ инапы злакыз згәамԥхаз амчра ирыхҟьаны иусура аанижьыр акәхеит. Изыхҟьахьеи сара ус сдырммуа иалагеит, исҳәо аарҳәны ирҳәо иалагеит, исҿагыло иалагеит. 20-ҩык ауаа ануҿагыло аӡәгьы илшои? Уаҳа исылымшеит, уаҳа исылымшеит, сара уи убранӡа снеит. Исылымшеит уаҳа. Уа ашәҟәы зҩит сара саныҟаз. Ашәҟәы зҩыз «Памятники, памятные места Абхазии» ҳәа брошиурак абна иҭоуп уажәыгьы, абра иҟоуп. Абниҵәҟьа иргәамԥхазт, амца илақәҵаны ирблит. Тираж зегьы. Уанӡагьы изыҩхьан сара Сухуми Риҵа ҳәа путеводитель. Уигьы изыҩхьан. Уигьы рхы рхәраханы ишамаз ари анацысҵа, арик зынӡа аԥсуа ҭоурыхи акультуреи ақырҭтәылатәи иаҟәигеит ари рҳәан, илеины илагәыдлан. Аԥара зшәоз дара ракәымзи, атипографиаҿы иааҿырхын, иаарган, ҳахьтәаз ашьҭахь инаганы илкарыжьны амца иацраҵаны ирблит. Уа акык-ҩбак алзхқәаз ыҟоуп, сыԥшәмагьы ҩба-хԥа алылхит иблаанӡа. Убарҭқәа аархьит акәымзар, егьырҭ зегьы рблит. Нас сара узлаангылои, сара сызлаангылозеи ара? Тач аусура далагеит Дырмит Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи аҟны. Анаҩсан диасит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ахь. Нас уантә сиасит сара, Гиви Агрба аус иуан, рыцҳа, директорс, музеи Гәлиа, мемориальный музеи Гәлиа. Уа хышықәса ракәын аус зуит. Уантә арахь сиасит нас. Арахь сиасит ара, Иура Гәдис-иԥа Аргәын аус иуан, арахь сааигеит. Убри аахыс абра сыҟоуп. Ари аус еицаауан Ермолаи Аџьынџьали сареи. Аидкылара аԥшаарақәа рҿы. Собирательская работа ҳәа иашьҭоуп урысшәала. Аԥшаарақәа рҿы. Иареи сареи Аԥсны зегьы еимаадеит, аӡә даанмыжькәа, акы ыҟоуп ҳгәы ихаанагоз, уарҳалума, дынума, шәақьума, мҳаҵәума, калаҭума, сеидроума, акрыҟаз зегьы изаагон Аԥсны. Нас арантә ҳцеит Баҭым. Уаагьы аԥсуаа ыҟоуп, инхоит. Уаагьы ԥыҭ-чыҭқәак аагақәеит егьи. Нас Нхыҵ Кавказ ҳцеит. Уа абазақәа ыҟами ҳаҳҭқәа? Урҭгьы ирымақәоу егьи ҳаҳҭқәа егьи еиԥшқәоу рацәоуп. Уантәгьы аагақәаз рацәоуп. Нхыҵ Кавказын. Абас аус ауан ҳара, 3000 рҿынӡа еизаагеит иареи сареи, Ермолаи сареи. 3000 предмет рҿынӡа, музейного характера, музейный предмет. 1960-тәи ашықәсқәа инадыркны, 1992 шықәсанӡа Тач Гыцба дрылахәын аԥсуаа рзинқәа рырхынҳәреи реиқәырхареи ирызкны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ауаажәларратә политикатә қәԥара. Аԥсуаа ҳҭагылазаашьа шәымдыруеи изеиԥшраз? Ари аҭоурых уҳәарыма, топонимикагьы уи аҭоурых итәоуп, агьуп. Абарҭқәа зегьы, абарҭ зегьы дырҩашьо иалагеит ара, ҳара уи акреилукаауазар, еилукааратәы аҭагылазаашьа ҳауеит. Ибзиам аҭагылазаашьа ҳауеит ҳара. Угәы иузычҳауа иҟаӡамызт. Иузычҳаӡомызт. Ара ак ҟарҵеит, ак ҟарҵа, ара ак ҟарҵа, ара ак рыҩуа, ара ак рыҩуа, егьиуа Аԥсны ақәгара ашҟа ахы рханы иҟан. Аԥсуара аҵыхәа ԥаҳҵәарҭ ҳәа ишаҿыз убаратәы иҟан. Нас убри, уи ус ианубо, хәыҷык угәы кумазар, гәаӷьк умазар, уахь умиасыр ауӡом ақәԥарашҟа. Ақәԥарашҟа ҳаинагеит. 1985 шықәса инаркны ақәԥара ҳалагеит. Национально-освободительное движение ҳәа. Иараҵәҟьаны иҿаҳкааз 1977 шықәса азоуп. 17 шықәса азы анҵәамҭазы. Убри национально-освободительное движение ҳәа, абри ҳазҭагылаз, абри аус ҳаиднакылеит ҳазегьы. ирацәаҩӡаны ҳаиднакылеит, Аԥсны ирацәаҩны, даара ирацәаҩны еиднакылеит уи. Даара ирацәаҩны еиднакылеит, ҳаилызкаауазгьы рацәахеит. Ну, еиҵызхуаз, аус еиҵызхуаз ыҟан, аха иадгылоз рацәахеит, нас ани аус еиҵхаша анудырлак, анроуҳәалак, ажәлар еилырымкаауеи ҳазҭагылоу? Уаҵәы ҳазҭагылараны иҟоу, иахьа ас ҳаҟоуп, аха уаҵәы ҳазҭагылараны иҟоу Аԥсны ҳамырхуеит, изҿу шәымбаӡои ҳәа ануҳәалак, нас еилыркаауеит. Еилыркааит. Абри аилкаара даара, даара акыр иҳахәеит. Ажәлар еидгылеит, ажәлар еидгылеит усҟан. Ажәлар реидгылара даара, даара иӷәӷәан уи. Имаҷӡамызт. Уи аҷкәынцәа бзиаӡақәа ыҟан, абзиаӡақәа уажәы зегьы рыӡбахә злоуҳәои, иԥсхьоу рацәоуп, зыԥсы ҭоугьы ыҟоуп. Аха уаҩы изнымкылоз аҷкәынцәа бзиаӡақәа ыҟан. Уи иҟанаҵаз даара ирацәоуп, аидгылара иҟанаҵаз. Ажәлар реидгылараҿы, рыхдырра аҳаракраҿы иҟанаҵаз даара ирацәоуп. Даараӡа ирацәоуп. Избан акәзар, ажәлар ҳрылан, ҳцон, ҳаауан, ираҳҳәон изҿу ани, ари. Нас ашәҟәыҩҩра ҳалагеит. Ашәҟәқәа ааҩит. 78 шықәса рзы ашәҟәы дуӡӡа ааҩит. Уи напы анырҵеит ирацәаны, 130-ҩык ауаа рнапы анырҵеит. Уи 130-ҩык мацарагьы ракәӡам, иҵегьгьы анырҵон, ус иҳаманы ҳрылалар, Аԥсны зегьы рнапы анырҵар ҟаларын, убас иҟан усҟантәи аҭагылазаашьа. Аха иаҳа еизааигәаз абри аҵарадырра алагьы иаҳа еизааигәаз егьи аинтеллигенциа ҳасабла уа ҳаангылт 130-ҩык рҿы. Нас уи ҳаманы ҳцон, саргьы сцеит, ЦК зны сцеит саргьы, егьырҭгьы аҷкәынцәа рацәаны ицеит, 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 ирацәаны иргон, ЦК инаганы ираҳҭон. Уа ҳанрыдыркылоз убрын, ҳанрыдыркылоз убрын, егьирын, ари усҟантәи аҭагылазаашьа шәымдыруеи зеиԥшраз апартиа аныҟаз, коммунисттә партиа аныҟаз, усҟан уи ашшра усҟан уаналагалак иаҵанакуаз уи акәын, акоммунистцәа урҿагылоуп, апартиа уаҿагылоуп, аҳәынҭқарра уаҿагылоуп ҳәа убри акәын иаанагоз. Уи ҳа ҳацәымшәаӡеит. Ҳа ҳшыҟоу ҳҳәоит ҳҳәеит, ҳзеиԥшроу ҳҳәоит, ҳҭагылазаашьа ҳҳәоит ҳҳәан, ҳаҟәымҵӡакәа убри ҳаҿын. Уи ҳшаҿыз аибашьрагьы аакылсит. 1977 шықәса рзы ҳтәыла аинтеллигенциа рнапы зҵарҩыз аԥсуа шәҟәы Тач Шьаабан-иԥа Гыцба хьаҳәа-чаҳәарак ҟамҵакәа, иҩызцәа реиԥш иаргьы инапы аҵаиҩит. Ара ахацәа абра иҟаз рызегь иалан, ааҩык ахацәа абра иалан. Ҳазегьы ҳалан. Иура Гәдисович саԥхьа днаргыланы. Уи дахырҟьаны апартиагьы дамырхуеит ҳәа иалаган, дагьамырхт ҳәа соуп иара усҟан. Апартиагьы лахьирҭиит. Егьи, как ты мог возглавить, рҳәан, уара ушԥахагылоу, рҳәан, ара группа иҳамамзи ҳара, бзиаӡаны иҳаман, ибзиаӡаны иҳаман ара. Ҳа ҳгруппа еиӷьыз даҽа џьаргьы иҟамзар ҟаларын, убас иҳаман ҳара ара. Вот абри ара Абреков ҳәа дыҟан, рыцҳа, Абреков Адыгә ҳәа дҳамаҳәын, иара Инал дрымаҳәын. Уигьы ихы ақәҵаны уи даҿын, ара ҳаус дҳадгыланы. Егьи Колиа Шенкауа ҳәа дыҟан, абазин, уаҳа изҭахымыз ауаҩы бзиаҵәҟьа иакәын, убригьы даҿын. Егьырҭ аҷкәынцәа, нас, ара иҟақәаз, ҳазегьы ҳара аԥсуаа ҳауп. Ара иҟақәаз. Ара Аҩӡба ҷкәынак дыҟан, егьи Витиос ҳәа ҳишьҭан, Витали Аҩӡба, егьи Вова Кәыҵниа дыҟан, егьи сеидру, ари аҷкәынцәа иҟақәаз. Иара Марыхәбагьы абра дыҟан. Ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла Аԥсны аиҳабыра рыдҵала Тач Гыцба Гәдоуҭатәи арратә комиссариат дадҵан, аибашьрахь ицоз ауаа еиҿкаарала рдәықәҵараҿы ацхыраара аҟаҵаразы. Тач Гыцба инапы злакыз аҭоурыхҭҵаарақәа ҷыдала Аԥсны ашьха хьыӡқәа ҭҵааны еизганы далгахьан, аха аибашьраан аӷа ҳаҳҭнықалақь инапаҿы ианааига, аҵарауаҩ иеизганы имаз иҭҵаарақәа зегьы бжьаӡит. Ашьхақәа рыхьӡқәа, аӡқәа рыхьӡқәа, егьи амахәқәа рыхьӡқәа, сеидрума, анхарҭақәа рыхьӡқәа, ауаа рыхьӡқәа ихынхоз, рыжәлақәа зусҭа инхоз, убри зегьы аизгара саҿын сара. Уи аизгара саҿын сара 75 шықәса инаркны, уи 75 шықәса инаркны салагеит сара, 1975 шықәса инаркны. Раԥхьаӡа сызлалагаз Хагәышь Хынтрыгә ҳәа дыҟан, 88 шықәса ихыҵуан, убри дсыманы сцеит ауадҳара, амашьына кны, раԥхьаӡа саналагоз. Анҭ ахьӡқәа зегьы, ашьхақәа рыхьӡқәа сеиҳәарц азы. Убри инасыркын, нас салагеит. Нас салагеит ашьхақәа рыхьӡқәа зегьы срылагеит, аха уи ашьхақәа ара, Аԥснытәи ашьхақәа рҿы, уи нас командировка узҭодаз, амшәқәа печать ақәрымҵозар иабаугоз, командировка ара иушьра иамаӡамызт. Са схала, сҳаџьала сцон сара ашьхақәа рҿы. 35 шықәса ракәын убри саҿын ашьхақәа рышҟа аныҟәара. Уа аԥсуаа ыҟан ашьхақәа здыруаз. Ахьшьцәа ыҟан, ашәарыцацәа ыҟан, срықәшәон, исыԥшаауан, иахьыҟаз сыԥшаауан, сразҵаауан, ани иахьӡуи, ари иахьӡуи, ани иахьӡуи. Са схала избон, нас иахьыҟоу са схала избон. Са снеины избон абри иахьыҟоу. Ашьха. Ашьха уеиҳәоит, аха иузымдыруазар, изеиԥшроу узымдыруазар, излоуҩуеи, изеиԥшроу? Уажәы Кәырша ҳәа ашьхак ыҟоуп, Кәырша. Изахьӡуи Кәырша? Убри схаланы ашьха Главный Кавказ ҳәа изҿу схаланы сыԥшит, абри изахьӡу еилыскаауеит ҳәа. Убри ииашаҵәҟьаны аӡқәа ҩ-ӡык абас иаакәыршаны иҽааимардуеит. Убри азоуп Кәырша захьӡу. Уигьы гәасҭеит. Егьи уи амацара аума, уи 15 000 хьӡ раҟара, 15 000 иреиҳаз зегьы ҟалап, са исымԥхьаӡаӡацт, точно. Ари аҭыԥ хьыӡқәеи, ашьха хьыӡқәеи, аӡы хьыӡқәеи, ауаа рыхьӡқәеи, анхарҭақәа, Нхыҵ Кавказ абазинцәа рынхарҭақәа зегьы са иахьынӡасылшоз ианысҵеит. Ирацәаны ианысҵеит уаагьы, 55 ракәу, 58 ракәу нхарҭа аҭыԥ. Рыхьӡқәагьы ануп уа. Дара инхоз рыжәлақәагьы. Рыжәлақәа ҳәа милаҭ уҳәаргьы ҟалоит, аха этническая группа, в общем, ажәакала. Нас урҭ мацара акәӡам, ара Аԥсны мацара уи, ара ауп. Аха архивқәа рҿы Москва, Ленинград, Ростов, Казань, Ереван, Тбилиси. Иҵегь исгәалашәаӡом архивқәа рҿы, абарҭ архивқәа рҿы сара иҩназбаз жәдыруазар, уа стәаны схыԥшны ара аусқәа зуа, аус зуан акартақәа цәырганы, ашәҟәқәа, жәытә шәҟәқәа цәырганы, акартақәа, еиҳаракгьы акартақәа цәырганы. Убарҭ убас зегьы анысҵон, изнысҵаз зегьы абра исымоуп, акнижкақәа 20 ракәу абра исымоуп зегьы. Ианысҵақәаз зегьы иара иҟоуп. Уи архивқәа иасҭар сҭахуп. Урҭ уахь, конечно, уахь санцоз, командировка урҭон, избан акәзар, ақалақь аҿы уцон. Уа ихану печать ахьақәуҵо ыҟоуп, егьи ахьақәуҵо ыҟоуп, уи ицәгьамызт уи аҿы. Аха аусура аҭахымзи, тәаны? Тәаны аусура аҭахымзи, арҭ араҟара архивқәа рҿы аусура имаҷума? Иқәысԥхьаӡаз умбои? Краснодаргьы, уигьы исхашҭит. Краснодаргьы са сцеит. Анапа сцеит. Ой, заҟа сныҟәахьоу сара, уи зегьы угәалашәаӡом ас. 1995 шықәсазы аҵарауаҩ гәкаҳарак ҟамҵакәа еиҭашьақәиргылеит, аҭыжьрагьы иазирхеит «Аԥсуаа рышьха хьыӡқәеи рышьхацамҩақәеи» захьӡу аусумҭа. Аԥсны иахьынӡаҵанакуаз, иахьатәи Аԥсны ҳәа иҳамоу иахьынӡаҵанакуаз аҭыԥ хьыӡқәа зегьы исылшоз ала ианысҵеит. Уи акәымкәа, Ԥсоу еиларкны, Крымынӡа жәытә аԥсуаа жәлар ахьаванхоз, иахьа аӡәы заҵәык дахьыҟам. Ԥыхьа Евле Челеби излеиҳәо ала, сплошь населяли иҳәеит абхазские племена ҳәа иҩуеит. Абрантә дцеит иара уа, анапанӡа. Иахьа аӡәызаҵәык дыҟам, аӡәызаҵәык узызҵаауа дыҟаӡам. Зегьы ықәыргеит, аԥсуаа уи иаварыхуаз. Убрахь изуазаалакгьы анахь иакԥшаауа, арахь иакԥшаауа, арахь иакԥшаауа, арахь иакԥшаауа, убри атопонимикагьы убрахьгьы абас ирацәаны ихарҵамкәа еизызгеит. Еизызгеит убрахьтәи. Ԥсоу иркны Крымынӡа. Крымгьы иҟоуп ҳахьӡқәа, ԥшьба-хәба хьӡы ыҟоуп. Убри ауп еиҳаракгьы сызҭхылаз сара, избан акәзар, уа аҭоурыхгьы аҭахуп, аҭоурых аҭаххеит. Ари атопонимика ус иара мацара иааӡом, иара мацара иҟамлаӡеит, уа ажәлар ыҟазароуп, ажәлар нхозароуп, ажәлар нхозар аҭоурых аҭахуп. Ажәлар нхоит уҳәарц азы аҭоурых аҭахуп. Аҵаӡӷәа аҭахуп, уи ҟауҵароуп. Убри сладынҵәала сцеит сара, дара аус аџьабаа адызбалеит. Уи ашықәсан Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иҟаиҵаз адҵала Тач Гыцба далахәын Аԥсны ахсаала аиқәыршәара знапы алакыз агәыԥ. Уи аус анымҩаԥгаха ашьҭахь, Аԥсны ахсаала аиқәыршәареи аредакциатә аусазуреи рзы ианашьан Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Иҟаҵатәымзи Аԥсны ахсаала, ԥсышәала? Ԥсышәала аӡәызаҵәык иҟаиҵахьан, Шервашиӡе Чачба ҳәа дыҟан, 1913 шықәсазы иҭыҵит уи. Аха уи иагу рацәаӡан, иагу рацәоуп, уажәыгь иара иҟоуп, иара, аха амала иара ашьаҭа ҳасабла ибзиоуп, аха иагу рацәоуп. Иҿыцны иҟаҵатәымзи Аԥсны ахсаала? Абри шәалагароуп, иҳәан, иара ихала дааҳаԥхьаны ҳаиҳәеит. Уи ҟашәҵароуп, иҳәан. Нас иахьа ишԥаҟаҳамҵои, иҳалшозеи ҟаҳҵоит, Бырҭыц Леуард ҳәа дыҟоуп. Уажәыгьы дыҟоуп, уара иԥсы ҭоуп. Убри иареи сареи ҳаизикит. Леуард географын, сара сетнограф, литература, история. Ну, ҳаизикит абри. Ҳаизикын ҳалагеит. Ҳалаган ара шаблон ҟаҳҵеит, ара ахсаала. Ус напыла иҟаҳҵеит абра. Ара Аԥсны ҳахьтәаз иҟаҳҵеит, напыла иҟаҳҵеит, иҟаҵатәыз. Нас иҳаманы ҳцеит. Саратов иаагеит. Насыԥ имоуп ауаҩы ипрофессионалтә дунеи даналахә, уи аус аҿы ԥынгыланы имоуа. Тач Шьаабан-иԥа Гыцба иахьа илшаз зегьы иабзоуроуп ҳәа иԥхьаӡоит иҭаацәара рҟынтә имаз аилкаара, урҭ ирҭоз аҭынчра, аҭышәынтәалара. Тач иԥшәмаԥҳәыс Белла Дапуаԥҳаи иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара. Уажәы абри 2002 шықәсазы аԥсуаа рышьха хьыӡқәа, рышьхацамҩақәа ахьӡыжәит. 28 печатный лист аума ыҟоу. Убри еиҭаганы даҽа ҟәрацҵаны иҟасҵеит урысшәала абра, салгеит. Абыржә салгеит. Абра аредакторцәа ирымоуп. Исзааргараны иҟоуп, сыԥшуп иахьа уаҵәы ҳәа. Нас аҭыжьра ашҟа ҳаихозар акәхап. Уи 800 даҟьа раҟара ҟалоит, 700, 800 даҟьа. Ишԥахьӡу иара? Абхазские топонимии Западного Кавказа ҳәа иахьӡуп. Абхазские топонимии Центральной Абхазии и Западного Кавказа. Тач Гыцба атәанчаҩы ишықәс дышҭагылоугьы, уи ааԥсарак ҟамҵакәа бзиа иибо иԥсадгьыл аҭоурыхҭҵаара иахьагьы инапы алакуп. Иаарласны акьыԥхь абараны иҟоуп аҵарауаҩ иҟаиҵаз аҭҵаарақәа реизга. Хымԥада, ас еиԥш иҟоу аусумҭақәа хәы змам лагаланы иаанхоит ҳтәыла аҭоурых аҿы.